Heddiw, 5 ar 20 o fus Medi 2024. Mae'n hyn dydd Mercher, mae'n hyn oddeutu hanner awr wedi 9 o'r gloch i mewn yn yr hwyr. Y pwnc dwi'n eisiau I drafod yma yw ynglyn ar ambell mwy o'r chwaraeadau, solitêr a reithio. Mae'r rhain I mewn yn yr pwnc hwn yn ychydig yn gwahanol i'r eraill wedi gorbrychlig o'r blaen. Mae'r pwnc hwn yn cynnwys yr 2 chwaraeaid, solitêr, ac maen nhw'n yn ychydig yn tebygol i'w gilydd. Y cyntaf ohonynt yw gyda fe yr enw chwilio ar gyfer yr fochynfanc. Felly, beth ydy'r fochynfanc? Felly, mae'r hwn yn gyfeithwyd I mewn i'r Saesnig fel piggy bank. Felly, yn y un fodd, wel, yr chwaraeadau solitêr a reithio ddisgrifiad o blaen I mewn yn y gyfres hwn o'r fideoedd, mae'r amcan o'r chwaraeaid solitêr hwn I treulio amser yn siarad yn ysmwyth heb ysbaid neu'r prysbrisiad o gwbl, ac mae'r amcan ar gyfer yr ymarferiad neu chwaraead hwn I wellhau y safon o'r siarad o llyfariad, lle mae'r siaradwr yn gallu reithio yn wych heb unrhyw prysbrisiad neu ysbaid I mewn yn yr araith, ac hefyd I dreulio sylwedd o amser yn gwneud hyn, enghraifft hyd at mwy nag chwarter awr neu hanner awr. Felly, yr amcan yw I treulio dyweddol o amser yn y gweithrediad o siarad yn wych. Ac y mwy ar yn gallu gwneud hyn, y mwy ar yn gallu gwellhau ein safon o llyfariad. Felly, I chwarae y chwarae hwn, mae angen I ni I chwilio yn ein dachmygiad ar gyfer fochynfanc I mewn yn y tŷ. Felly, mae angen I ni I dechrau enghraifft ar tŷ flaen o'r tŷ, efallai I mewn yn yr ystafell neuaf, ac wedyn yr yn gallu mynd o gwmpas o ystafell i'r ystafell yn chwilio o gwmpas ar gyfer fochynfanc. Oherwydd os ydyn nhw wedi anghofio ble ydyn nhw wedi ei gosodwyd I mewn yn y tŷ, enghraifft ydyn nhw'n gallu dechrau gyda'r brawddegau fel hyn. Mae'r Thomas wedi anghofio ble cydiodd fe ei fochynfanc. Felly, roedd yn treulio orau yn chwilio ar gyfer ei fochynfanc colledig. Oherwydd yn ôl ein gof, roedd oddeutu 100 punt I mewn yn ei fochynfanc. Dechreuodd fe I mewn yn y neuadd, lle roedd yn chwilio dan yr carderiau, ac wedyn I dan yr tabl ochr yn erbyn y mur, ac wedyn roedd yn edrych dan y grisiau, ond nad oedd ein yn medru I dod o hyd o'i fochynfanc I mewn yn y neuadd. Wedyn trodd fe I mewn yn yr blaen ystafell, ac wedyn roedd yn chwilio yn pob gornel ar gyfer ei fochynfanc. Yn gyntaf, dechreuodd fe ar yr ochr o'r ffenestr, edrychodd fe tu ôl i'r llain, a oedd ei fochynfanc fan yna, ond yn anffodus nad oedd ei fochynfanc fan yma tu ôl i'r llain, y ffenestr. Ac yn y blaen, rydyn yn gallu symud o ystafell I ystafell, ac wedyn symud oddi wrth yr llawr ddaiar, ac wedyn I fyny i'r grisiau, ac wedyn ar y cyntaf llawr, ac wedyn os nad rydyn yn gallu dod I hyd o'r fochynfanc ar y cyntaf llawr ac yn gallu symud i'r ail llawr ac yn y blaen, ac wedyn I mewn i'r llofft. Rydyn yn gallu disgrifio sut oedd Thomas yn chwilio o gwmpas I mewn yn y llofft ar gyfer ei fochynfanc. Ac wedyn, efallai ar ôl hanner awr, rydyn yn gallu dweud o'r diwedd roedd Thomas yn medru dod o hyd o'i fochynfanc, roedd ei fochynfanc tu ôl i'r cist fawr I mewn yn y llofft. Ac dwi'n meddwl mae'r chwaraead hwn yn ymarferiad gwych ar gyfer gwellhad o'r gerfiad ynglyn â'r dodrefnau ac hefyd yr ystafelloedd I mewn yn y tŷ. Felly, dyma'r cyntaf chwaraead solitêr gyda'r enw chwilio ar gyfer y fochynfanc. Yr ail yw chwilio ar gyfer yr verb gist. Beth ydy'r
byrgyst. Felly mae'r byrgyst, briefcase yn Saesneg, byrgyst. Ac mae hwn yn hynod o debygol i'r chwaraead chwilio ar gyfer yr fochynfanc. Ond imion yn y chwaraead hwn, nid ydym ni'n yn chwilio o gwmpas imion yn y tŷ, ond imion yn yr stryd fawr. Enghraifft, ydyn nhw'n gallu dechrau gyda'r y brawddegau, o roedd Thomas yn cerdded lawr y stryd fawr un dydd pan oll yn ysmwydd, sylweddolodd nad oedd yn cynnal ei byrgyst. Felly mae'r Thomas yn amlwg rhywun sydd yn gollitedig imion yn ein gof. Felly ydyn nhw'n gallu parhau gyda'r brawddegau fel cofiodd Thomas roedd yn cynnal ei byrgyst yn cynharach imion yn bore pan aeth imion i'r caffi ar gyfer y cwpan o goffi, ond nawr roedd yn sylweddoli nad oedd ei byrgyst yn dal gyda fe. Felly trodd Thomas o gwmpas a cherddodd fe yn ôl i'r caffi. Felly chwiliodd fe o gwmpas imion yn y caffi ar gyfer ei byrgyst yn enwedig o gwmpas y tabl lle roedd yn ystedd yn cynharach, ond nad oedd yn medru i dod o hyd o'i byrgyst. Ac wedyn ydyn nhw'n gallu parhau yn y unfodd, ydyn nhw'n gallu disgrifio sut oedd Thomas yn siarad gyda'r berchennog o'r caffi ynglyn â'r ei byrgyst, a oedd yr berchennog o'r caffi neu unrhyw o'i cyflogweision wedi sylwi yr byrgyst, ac wedyn ydyn nhw'n gallu symud oddi wrth y caffi i'r pryniadu arall, enghraifft y pryniadu cigydd, ac wedyn ar ôl y cigydd ydyn nhw'n gallu symud i'r archfarchnad, oherwydd o roedd Thomas yn mynd imion yn yr archfarchnad ar gyfer ei pryniadau ar gyfer y wythnos, ac wedyn ydyn nhw'n gallu disgrifio sut oedd Thomas yn chwilio o gwmpas yr asgellfedd neu'r crodfedd neu'r yliau o'r archfarchnad, ac hefyd ar y silffoedd imion yn y archfarchnad ar gyfer ei byrgyst, ac nad oedd yn medru i dod o hyd o'i byrgyst, ac sut oedd yn siarad gyda'r rheolwr o'r archfarchnad ynglyn â'i byrgyst, ac wedyn oddi wrth yr archfarchnad yn gallu symud imion i'r tafern lle oedd Thomas yn treulio o deiti hanner awr yn mwynhau peint o gwrw yn gynharach, ac wedyn ydyn nhw'n gallu symud o lle i le, ac ar ôl o deiti efallai cwarter awr o llyfariad neu'r hanner awr neu 3/4 awr neu dros 1 awr o'r disgrifio sut oedd Thomas yn chwilio ar gyfer ei byrgyst i lawr yr holl stryd fawr, ac yn gallu terfynu y chwaraead hwn gyda'r brawddegau fel. Yn y diwedd, dychwelodd Thomas i'r pryniadu newyddiadurol, ac wedyn tu ôl i'r silffoedd ar gyfer y cylchgronau, darganfydais Thomas ei byrgyst imion yn y llun lle adawodd fe ei byrgyst pan roedd yn sefyll yna yn bore drwy'r cylchgronau yn gynharach. Felly, imion yn y chwaraead hwn, dwi'n meddwl mae'r hwn yn arferiad gwych ar gyfer rhywun sydd yn eisiau i wellai yr erfa ar gyfer yr stryd fawr. Ac hefyd gyda'r y ddau chwaraead hyn, ydyn gallu amrywolio y chwaraead hefyd, enghraifft ydyn gallu efallai todi rhyw fath o ymadrodd neu chwedl tu flaen ac wedyn tu ôl i'r chwaraead i droi yr chwaraead imion rhyw fath o chwedl lle ydyn yn gallu, enghraifft os ydyn eisiau i ysgrifennu nofel, ydyn yn gallu troi y chwaraead fel hwn imion i'r pennod imion yn y nofel enghraifft. Ac hefyd, ydyn yn gallu newid y lleoedd os ydyn eisiau i dyblygu erfa imion yn lleoedd eraill yn hytrach na'r tŷ neu y stryd fawr, enghraifft os ydyn eisiau i dyblygu yr erfa imion yn yr arfordir, ydyn yn gallu efallai addasu teitl o'r chwaraead oddi wrth chwilio ar gyfer byrgyst imion i rhywbeth fel chwilio ar gyfer byrgyst ar yr arfordir neu ar y fferm neu ar y traeth neu imion yn yr awyren ac yn y blaen.
Mae heddiw yr 6 o Ysbryd 2024. Mae'r hyn o ddeutu hanner wedi 3 o'r gloch. Y pwnc dwi eisiau I trafod fan yma yw peniadwyd rhaid I peidio a ystyn allan I gefnfôr y sarhadwyr yr Ysbryd Glân. Felly, beth ydy'r ystyr o'r hwn? Beth dwi'n eisiau I cyfeiriad mewn yn yr peniad hwn yw I bwyntio mas ynglyn â'r pa hyd mae'n angen rhaid I ni fel Cristnogion I ystyn allan cymorth a gyfer y rhai mewn yn y cymdeithas cyfoes y dyddiau hyn ar yr agwedd o'r evangeleidio yr ynfydion neu yn y Saesneg to evangelize the ignorant. Nid ydy'r ein cyfrifoldeb I wneud hyn yn diffyn neu I ddweud yr hwn mewn yn geiriau eraill. Nid angen rhaid I ni I evangeleidio i'r ynfydion yn beth bynnag sefyllfa o gwbl achos mae'n dweud mewn yn y Testament Newydd mae angen rhaid I ni fel Cristnogion I fod yn wyladwrus yn erbyn y rhai sydd yn llgredig dros y cyfyngiad penodedig yn ei llgredigaeth. Enghraifft mae Sant Paul yn cyfarwyddo ni I peidio I osod dwylo ar rhyw rai mewn yn y gymdeithas. Enghraifft mewn yn yr eglwys cynnar roedd fan yna yr arferiad o'r gosod dwylo ar aelodau mewn yn yr eglwys ond mae'r Sant Paul yn manylu yn angen rhaid I beidio I wneud hyn a gyfer pwy bynnag o gwbl oherwydd os ydyn yn gwneud hyn ar y rhai sydd yn rhy llgredig ydyn yn peryglu eu hunain trwy'r colli ein sancteiddrwydd eu hunain ac hefyd mae'n eglur mewn yn yr efengel does dim maddeuant ar gyfer pwy bynnag yn gwbl llwyr oherwydd os mae rhywun yn sarhau yr Ysbryd Glân nid ydy'r maddeuant ar gyfer hwnnw. Felly dwi'n meddwl mae'r pwynt hwn yn berthnasol yn enwedig I ni nawr mewn yn y gymdeithas cyfoes oherwydd nawr yn fwy nag erioed ers y dechreuad o Cristnogaeth mewn yn y wlad hon sef ers y dyddiau o'r rhufeiniaid mewn yn y wlad hon ydyn yn byw mewn yn y gymdeithas sydd yn hollol yn crefyddol oherwydd ers yr dyddiau o'r rhufeiniaid mewn yn y wlad hon yr oedd yr deddfau a'r gyfreithiau o'r crefydd Cristnogaeth yn rheoli mewn yn y wlad hon ond mae'r deddfau a'r gyfreithiau hyn wedi ei datodwyd yn enwedig ers yr 10 diweddaraf oherwydd cyn hynny roedd ni'n rheolid dan yr gyfreithiau neu deddfau dilynedig o'r crefydd Cristnogaeth ond nawr ers yr 50 diweddaraf rydyn yn dechrau I byw mewn yn y gymdeithas yn hollol rhyddhaol seiliedig ar y gwerthoedd o'r mudiad a'n crefyddoliadaeth neu atheistaidd neu atheistaidd. Enghraifft, nid ydy yn y dyddiau hyn I grythiadiadu grachobeth oherwydd mewn yn yr 10 cynnerach roedd ein hollol yn anghyfreithlon I wneud hynny sef I grythiadiadu grachobeth ond nawr mae'n hollol gyfreithlon ac dwi'n meddwl oherwydd hyn mae'r grythiadiadau fel grachobeth a swyn gyfraddau a peth tra bethau yn debygol fel hyn yn ffynnu ers y 10 diweddaraf ac oherwydd hyn dwi'n meddwl ydyn fel Cristnogion yn cael ein hymysodwyd ar y gwastatlein yn rhyddro mwy nag erioed ers 1100 o flynyddoedd yn y wlad hon. Felly, yn arferol, dwi'n meddwl mae'n ein cyfrifoldeb ni I ystyn cymorth i'r rheini sydd yn ynfyd neu ymddeallus neu yn adnabyddus mewn yn y crefydd Cristnogaeth I evangeleidio iddyn yw chymhorthwyo nhw allan o'i sefyllfeydd o aneddiallusrwydd, o ymfydrwydd, o anadnabyddusrwydd ac I offro iddynt y cyfle o iachawdwriaeth trwy'r maddeuant o'i pechwadau ond dwi'n meddwl mae'n eglur mewn yn yr ysgrythau mewn yn y Testament Newydd ac hefyd mewn yn y Testament Hen mae gyda ni y ffein mewn yn y gweithred hwn sef nid ydy'r fe yn ein cyfrifoldeb ni I evangeleidio at y rheini sydd yn gwrthryfelio I erbyn Duw. Os y maent nhw'n yn sarhau Cristnogaeth sef yn sarhau yr Ysbryd Glân nid ydy ein cyfrifoldeb ni I ystyn cymorth iddynt.
Oherwydd os ydyn nhw yn gwneud hyn, os ydyn nhw yn gyffredu imiwn yn y celfyddydau dion fel grychod bethau, fel ffieithra bethau, fel swyn gyfaroddau, maen nhw wedi cymryd y penderfyniad i wasanaethu Satan yn bwriadol. Maen nhw wedi cymryd y penderfyniad i wrhyfela yn erbyn Duw yn bwriadol. Maen nhw wedi cymryd y penderfyniad i'n ymysod arnom ni fel Cristnogion i ddifo yr Ysbryd Glân ynom ni fel rhanbarth o'r gwrhyfel lle y maen nhw yn rhyfela i erbyn Duw. Felly, os ydyn ymgeisio i ystyn cymorth iddynt, yr unig beth yn gallu cyflawni yn y gyfrediad hwnnw yw i ymberyglu eu hunain yn ein sanctedrydd. Dyma'r pam yma'r yr efengelau ac hefyd y llythrau o Sant Paul mor eglur yn ein rhybuddio ni i peidio a wneud hyn. Y pwynt dwi eisiau i wneud yw mae'n rhaid i ni i peidio a ystyn cymorth i'r sarhadwyr o'r Ysbryd Glân, a thrwy hynny i ochel ymperyglu ein sanctedrydd yn ytrach na ystyn cymorth i'r sarhadwyr yr Ysbryd Glân, ac wedyn thrwy hynny i ymperyglu ein sanctedrydd eu hunain. Achos mae'r sarhadwyr o'r Ysbryd Glân dyluniwr o Satan sydd yn hynod o gyfrwys. Oherwydd dyma yw ein arbenigiadaeth, sef i niwedio, i glwyfo, i dirywio, ac yn y diwedd maen nhw'n bwriadu i distrywio yr Ysbryd Glân ynom ni. Ac dwi'n meddwl mae'r rheini yn dod yn fwy ac yn fwy cyffredinol imiwn yn y gymdeithas gyfoesol. Felly mae angen i ni i fod yn hynod o gwyliadwrius i erbyn y rhain. Dwi'n cytuno yn tradoddiadol mae'n ein cyfrifoldeb i efengeleddio tuag at yr yndydion fel Cristnogion. Ond dwi'n meddwl mae'r gorchwil hwn, sef i efengeleddio tuag ac yr yndydion, wedi ei gyflawnyd imiwn yn y canrif olaf, sef imiwn yn yr 20fed canrif, oherwydd mae'r Beibl wedi cael ei gyfeithwyd imiwn i pob iaith yn y byd, ac mae'r cymdeithasau ac hefyd yr corffwlaethau ac hefyd yr corffwlaethau efengelaidd wedi cyflawni yr gorchwil o'r efengeleddio y byd cyn belled a phosib. Mae pob un ar y byd ar y holl planed wedi bod yn arbyddus o'r iachawdwriaeth trwy'r y crefydd o Cristnogaeth. Os y maen nhw'n yn eisiau, na'r mae angenrhaid ar gyfer pob un i penderfynu ai i drosglwyddo i Cristnogaeth neu peidio. Dwi'n meddwl mae'r pawb imiwn yn y gymdeithas heddiw yn hollol adnabyddus o'r crefydd o Cristnogaeth, ac mae'n hynod o hawdd ar gyfer pob un imiwn yn y wlad hon i troi at y ffydd o Cristnogaeth trwy'r yn enwedig y cyfryngau gymdeithasol, os nad ydyn nhw yn fodlon i cerdded i mewn i'r eglwysi, ond ynglyn â'r rhaniadaeth o'r gymdeithas heddiw, bydd yn fwriadol yn gwrhyfela yn erbyn Cristnogaeth. Dwi'n meddwl mae angenrhaid i ni i fod yn wyliadwrus tuag at ystyn cymorth, tuag atyn rhag ofyn yr yn cael ein hunain yn ein ymperyglyd imiwn yn ein sanctedrydd, fel eisoes rhybuddwyd i ni imiwn yn yr ysgwrsau. Dwi'n meddwl ynglyn â'r rhain sydd yn gwrhyfela yn erbyn Cristnogaeth, yn erbyn Duw, mae'n hollol ober i ystyn cymorth iddynt, oherwydd maen nhw wedi hunain ymddeolwyd i uffern. Dyma'r rhanbarth o'i celfyddydau dion nhw. Mae angenrhaid i ni i beidio a wneud hyn, sef i ystyn cymorth iddynt, rhag ofyn yr yn cael ein ymperyglwyd trwy'r ei cyfrister a'i trydlodusrwydd, oherwydd fel dilynwyr o Satan, fel bobl y fach, maen nhw'n holl amser yn fwriadu i niwedio Cristnogion a'r Ysbryd Glân. Mae heddiw yr 7fed ar 20 o fis Medi 2024. Y pwnc dwi'n eisiau i trafod fan yma yw sut i ddewis y tecnoleg i arbenigo i mewn yno fe. A mae'r pwnc yn cyferio at y sefyllfa lle ydyn eisiau pan ydyn yn rhaglenni i datblygu yr apiau a'i i mewn yn yr maes o'r ffôn symudol neu wefannau neu ar yr deddfrig ar y cyfrifiadur, oherwydd mae'r helaethwydd o'r amrywiaeth o tecnoleg am mor eang, am mor aruthrol, weithiau mae'n anodd i dewis pa un i arbenigo yno fe. Felly i ateb gofyn hwn, dwi'n dim ond ar ôl ychydig o
feddwl yn rhoi fy meddyliau neu teimladau ynglyn â'r pwnc hwn, ond yn amlwg mae pob un yn wahanol. Pan ydyn yn gweithio un yn y maes o tecnoleg, mae gyda ni pob un safleoedd ac hefyd meddyliau ac hefyd ymprofiadau ac hefyd bardadigaethau ein hunain sydd yn wahanol i'w gilydd. Felly, un yn fy sefyllfa lle rydyn yn gallu cynnig fy sgiliau i'r cwsmeriaid, un yn meysydd o tecnoleg. Dwi'n yn cyfarfod gyda'r gofyn hwn yn hynod o aml. Pa tecnoleg i arbenigo yno fe? Enghraifft, ydw i eisiau i arbenigo un yn y maes o dyblygu apu ar gyfer deddfrig ar y cyfrifiadur ar y cefnfrefn wledydd Windows, neu ar y cefnfrefn wledydd Linux, neu ar y cefnfrefn wledydd Android, oherwydd mae pob un rhifan gyda fe y tecnoleg sydd yn hollol wahanol i'w gilydd, a eisiau i datblygu dudalennau neu safleoedd ar y wefan. Oherwydd mae pob un o'r erfynydau hyn oedd y cwsmeriaid, mae gyda ni yr amrywiaethau o'r datrysiadau gyda'r tecnoleg gwahanol. Felly, ar ôl ambell o meddyliad ar y pwnc hwn, un yn fy sefyllfa dwi'n meddwl mae angen i penderfynu, neu mae angen i mi i ofyn fy hunain gofyn pa ap dwi'n eisiau i datblygu un yn y tymor hir. Oherwydd gyda'r rhaglenwyr, dwi'n meddwl mae gyda ni bob un rhyw fath o'r uchelais i datblygu rhywbeth yn y tymor hir. Felly, os ydyn yn gallu ateb y gofyn pa fath o'r cefnfrefn wledydd yma'r gymwysiad hwn, neu ap hwn yn defnyddio, ydy ar Android, neu Windows, neu Linux, neu beth bynnag, neu Mac OS, neu iOS. A wedyn, ar ôl hynny, os ydyn yn gallu ateb gofynion sydd yn perthnasu i'r manylion ynglyn â'r cymwysiad hwn, fel enghraifft, pa fath o weithrediad ydy un yn y maes o'r dysgudaeth, neu diwydiant, neu gwyddoniaeth, neu ieithoedd, neu gyfathrobiadau ac yn y blaen. Felly, os ydyn gallu penderfynu yr cymwysiad ydyn eisiau i datblygu un yn y tymor hir, fel rhyw fath o taflun anifal mynwes, neu un yn y Saesneg pet project. Felly, dwi'n meddwl ydyn yn gallu agosau tuag at amcan hir tymor hwn ac yn arbenigo un yn y tecnoleg perthnasol i'r amcan hir tymor hwn. Ac wedyn os ydyn eisiau i cynnig ein gwasanaethau i'r cwsmeriaid, ydyn gallu arbenigo un yn y tecnolegau perthnasol i'r amcan hir tymor hwn ar gyfer y cwsmeriaid. Dwi'n meddwl yn aml o'r sefyllfeydd, yr ymateb anianol yw i chwilio ar gyfer y tecnoleg sydd y mwyaf poblogaidd ac y mwyaf ariannol, ac wedyn mwyn y lles ariannol i arbenigo un yn y tecnoleg hynny. Ond dwi'n meddwl, os ydyn gwneud hynny, ydyn wedyn ydyn yn gwneud rhywbeth nad yn ddelweddol un yn ein amcanion hir tymor. Felly, os ydyn yn gwneud hynny ac wedyn yn gweithio yn caled un yn y tecnoleg hynny, ac wedyn yn eisiau neu hiraethu ar gyfer tecnoleg arall sydd yn gwahanol, sydd yn perthnasol i'r amcan hir tymor. Felly, dwi'n meddwl na fydda hynny i temlo yn fuddiol un amcanion hir tymor. Felly, ydyn yn clywed yn aml ynglyn â'r term llosgi mas, neu yn y Saesneg burnout. Felly, dwi'n meddwl ar gyfer y rhain sydd yn gweithio yn ariannol yn un tecnoleg neu un casgliad o tecnoleg sydd yn wahanol i'r casgliad o'r tecnoleg sydd yn perthnasol i'w amcanion hir tymor. Mae nhw'n yn dioddef yr llosgi mas yn haws na'r rhai sydd yn gweithio o'r holl amser un yn yr tecnoleg sydd yn uniongyrchol yn perthnasol i'w amcanion hir tymor. A phopeth ydyn nhw yn gwneud un yn y gwaith ariannol yn perthnasu i'w amcanion hir tymor. Dwi'n meddwl mae'r rhain yn derbyn mwy o'r teimladau gobrioledig pob dydd un yn ei gwaith. Felly dyma'r fy meddyliau neu fy meddyggaethau
bersonol, ond dwi'n meddwl mae gyda ni bob un gyda'r safon o medrydd imiwn yn y tecnoleg yn wahanol ac gyda'r ymprofiad imiwn yn y tecnoleg gwahanol hefyd. Ac efallai gyda llawer ohonom ni, mae gyda ni y sefyllfa lle mae'n angenrhaid i ni i weithio imiwn ar gyfer rhesymau ariannol yn y maes o tecnoleg sydd yn hollol wahanol i'r amcanion hir-tymor neu delweddol. Felly os mae gyda ni ffodusrwydd i allu dewis y maes o tecnoleg yr un eisiau i weithio imiwn yno fe, dwi'n meddwl mae hwn rhywbeth sydd yn hynod o gwmffwyol i meddwl amdano fe. Mae'r hyn heddiw y 9 ar 20 o Ysbryd 2024. Y pwnc dwi'n eisiau i trafod fan yma yw buanderfâd ar yr gefnfôr wenwynig uffern. Mae'r pwnc hwn yn dilyn cyfres o trafodaethau neu'r pynciau dwi'n wedi rhoi o'r blaen ynglyn ar y pwnc o sut rydyn yn gallu cadw ein cyrth yn sanctaidd lan yr holl amser imiwn yn y byd fan yma sydd mor anghrefydol heddiw neu mor atheistaidd heddiw gyda'r gwerthoedd o'r gymdeithas fan yma seiliedig ar y gweithoedd anghrefydol neu atheistaidd. Enghraifft, dwi'n wedi trafodi o blaen ynglyn ar yr ynys o iachawdwriaeth yn y canol o'r cefnfôr o wenwynigrwydd uffern, lle mae'r dyfroedd o'r cefnfôr yn hollol wenwynig i ni fel Cristnogion, oherwydd maen nhw'n yn ein niweddio ni, yn ein clwyfo ni gyda'r llygredigaeth ac hefyd y ffytendrar o'r bydol. Felly, fel Cristnogion, gyda'r ein bywydau ni, seiliedig ar dysgydaeth o Cristnogaeth, rydyn yn byw neu diangu oddi wrth y cefnfôr gyda'r holl wenwynigrwydd hyn ar yr ynys o iachawdwriaeth, lle mae'r croes bren ar yr brig o'r bryn neu mynydd ar yr ynys hwn yn gorchwilio ar pob un preswyliwr ar yr ynys hwn. Ac wedyn, os ydyn ni eisiau i cadw ein hunain yn rhydd oddi wrth y dylynwad angheuol neu marwol oddi wrth uffern, sef yr holl llygredigaeth, mae angenrhaid i ni i troi ein cyrth ni oddi wrth yr tai gwnaethpwyd o'r defnydd pren i'r chrau gwnaethpwyd oddi wrth y defnydd cerrig. Ac roeddwn ni'n trafodi sut rydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r ymrhoi neu aberthu amser i ymsancteidio ein hunain trwy'r geiriau o'r ysgrifau sanctaidd, trwy'r geiriau o'r Beibl, trwy'r emynau, trwy'r gweddiau. Ac wedyn, oherwydd mae'r geiriau hyn yn eiriau sanctaidd, mae'r rhain yn cynnwys yr Ysbryd Glân ynddynt nhw. A trwy yr Ysbryd Glân union yn yr geiriau sanctaidd hyn, rydyn yn cael ein ymolchwyd oddi wrth yr gwenynigwyrth o'r holl llygredigaeth sydd yn ymysod arnom ni oddi wrth y byd bydol. Wel, union yn y trafodaeth fan yma, dwi'n eisiau i cynnig gweledoliad ac hefyd gweddi yn debygol ond yn wahanol hefyd i'r gweledoliadaeth o'r ynys o'r iachawdwriaeth union yn y cefnfôr wenwynig uffern, a thrwy'r gweledoliad yn ychydig o wahanol union yn y trafodaeth yma. Dwi'n meddwl fe fydd hon yn chymhorthwyo yn ffordd yn ychydig o wahanol, ond dwi'n meddwl mae'r cymorth neu dealltwriaeth neu agwedd o'r sefyllfa o beth rydyn yn wynebu pob dydd fel Cristnogion yn hynod o pwerus ac yn cymhorthwyol i ni hefyd. Felly mae gyda ni yn dal yr cefnfôr o'r wenwynigrwydd salwch uffern. Dwi'n mynd i atodi y gar salwch ar ôl y gar wenwynig, oherwydd dwi'n meddwl mae'r holl llygredigaeth neu ffytendar o'r byd y fath o salwch i ni fel Cristnogion, oherwydd rydyn yn dioddef y ffytendra a'r llygredigaeth ac hefyd
swyn gyfaryddau ac hefyd yr grachio bethau ar yr holl mesmeriadiadau neu'r cylliddiadau neu'r holl hypnotediadau wrth yr byd bydol oherwydd fel trafodwyd o'r blaen union yn yr fideoedd cynharach, dyn wedi sonio ynglyn ar y sefyllfa union yn y byd heddiw lle mae'r oherwydd y diffygrwydd o'r dysgydiaeth union yn y gymdeithas cyffredinol ac oherwydd y holl cyncarydau oddi wrth yr ffilmiau ac hefyd yr chwaraeadau digidol. Dwi'n meddwl mae'r cenhedlaeth ieuencach yn cael ei anogwyd i cymryd rhan union yn yr meddyliau o bethau sydd yn goriwch aniannol, bethau fel yr grachio bethau ac hefyd yr swyn gyfaryddau ac hefyd bethau eraill cysylltiedig gyda'r cyfydydau deion sydd yn ffiaidd i'n crefydd ni ac sydd yn hollol wenwynig i ni. Ac oherwydd hyn, dwi'n meddwl yn yr cenhedlaeth heddiw mae'r rhyw fath o temlad a bod y bethau fel hyn yn derbynol ac oherwydd gyda'r temlad hwn mae'r llawer o bobl sydd yn cael ei denwyd union yn y byd hwn i ymrwymo eu hunain i Satan, i uffern trwy'r cael ei denwyd union yn y byd yma. Ac yn canlyniad o hwn, fel Cristnogion, dwi'n meddwl rydyn yn cael y holl amser ein targedwyd neu amcanwyd gyda'r melltithion oddi wrth yr bobl hyn, y bobl fach, y bobl sydd yn fwriadol yn dilyn ac yn gwasanaethu Satan. Dyma pam dwi'n defnyddio yr gweddolyddiad cyn cryfed ar defnyddiad o geiriau neu termau fel y gefnfôr wenwynig. Oherwydd dwi'n meddwl mae'r gwenyndigwydd hwn yn hollol wirweddol ac yn hollol angeol a marwol. Oherwydd os ydyn yn cymryd rhan yn unrhyw beth fel hyn, mae'r hyn yn arwain yn union sydd i'r tan uffern ac mae pobl yn gwneud hyn pob dydd union yn y gymdeithas heddiw ac maen nhw'n yn cael ei arweinwyd yn union sydd i'r tan tragweddol uffern. Dwi'n meddwl mae'r hwn rhywbeth sydd yn wirwedd union yn ein cymdeithas heddiw. Felly, sut fel Cristnogion i dihangu oddi wrth yr dylanwadau ac hefyd y pŵer ac hefyd y nerthoedd o'r swyn gyfarwyr ac hefyd yr grachobeth weithredwyr ac hefyd yr mesmereidwyr ac hefyd yr dylunwyr Satan ac hefyd y lluoedd o Satan union yn ein bywydau o ddydd i ddydd. Felly, dwi'n wedi trafod ynglyn am sut rydyn yn gallu ymbochi ein hunain oddi wrth y nerthoedd uffernol trwy'r ymdochi ei hunain union yn yr Ysbryd Glân trwy'r geiriau sanctaidd o'r gweddiau ac hefyd yr glein-resu ac hefyd yr ysgrythau sef y Beibl ac hefyd yr emynau a mwy rydyn yn gallu ymroi neu aberthu amser i'r gyfrifiadau hyn rydyn yn gallu ymbochi ymaith y gwenwyn oddi wrth ein cerdd ni, oddi wrth ein hadnabyddrwydd ni ac wedyn yn dybru yr rhinwedd amdano ni a bendithion amdano ni oddi wrth yr Ysbryd Glân ynom ni. A dyma'r beth sydd yn rhoi i ni bywolaeth a rhinwedd ac yn meddyginiaethu ni oddi wrth yr niweddiadau uffernol, oddi wrth y bobl hyn, oddi wrth yr aelodau o'r bythynnoedd Satan, yr gwrthodiadwyr, o'r grachobethau ac hefyd swyn gyfaryddau. Y rhai yn derbyn yn eu meddyliau nhw, rheolad dros bobl eraill trwy'r drysediadu union yn y ffeithdro bethau hyn, ond ar ôl ambell mwy o'r wythnosau, ar ôl yr datblygiad ac wedyn yr gyhoeddiad o'r gweledoliadad hwn trwy'r fy fideoedd, dwi'n meddwl nad ydy'r gweledoliadad hwn yn ddigonol ac wedyn
dyn wedi datblygu gwertholediad arall sy'n ychydig yn fwy effeithiol nac yr un o blaen. Mae'r hwn yn seiliedig ar yr un o blaen oherwydd mae gyda ni yn dal yr gefnfôr wenwynig uffern, ond nawr mae gyda ni y gefnfôr sydd yn wenwynig salwch uffern oherwydd mae'n hyn yn angeuol yn ei gwenwynigrwydd, ond pam temlais i nad oedd y gwertholediad o'r ynys o iechydwriaeth yn yr gefnfôr gwenwynig yn digonol? Wel, dwi'n meddwl pan ydyn yn cael ein methdwyd oddi oedd yr sarhadwyr o'r ffeithra bethau hyn, cydran neu rhanbarth o'r melltydd yw yr cydran sydd yn ein swino ni neu yn ein mesbereidio ni neu yn ein hypnoteiddio neu cyslledyddio ni i mewn yn yr temlad neu sefyllfa lle ydyn yn cael ein hunain maglwyd i mewn yn yr adnabyddydd o'i bodolaeth. Felly, pan ydyn yn cael ein mesbereiddwyd i mewn yn yr cyflwr o meddyliau lle ydyn yn rhoi iddynt sylw, pan ydyn yn gwneud hyn, sef rhoi iddynt sylw, ydyn yn rhoi iddynt ein egni, ac trwy'r yn rhoi iddynt sylw ydyn yn colli ein hegni ni oddi wrth y pethau sydd yn angenrheidiol i wneud i mewn yn y dydd, ydyn yn colli ein hegni ar gyfer ein gwaith. Felly ydyn yn rhoi egni'r ysbrydion aflan pan ydyn yn cael ein mesbereiddwyd gyda nhw. Enghraifft yn gyntaf trwy'r ein brydyddion, enghraifft ydyn yn cael rhyw fath o breuddwyd i mewn yn y nos, sydd efallai yn parhau ar ôl deffro ac wedyn yn ein cynniwerio ni trwy'r y gweddill o'r dydd, a trwy roi sylwad neu adnabyddydd i'r ysbrydion aflan hyn, ydyn yn callu ein holl egni ar gyfer y dydd, ac wedyn ydyn yn methu i cwblhau y bethau angenrheidiol sydd mae'n angenrhaid i ni i cwblhau i mewn yn y dydd oherwydd y diffygrwydd o egni. Ond pan y mae'r ysbrydion aflan wedi dod o hyd o'n cynniwerio ynom ni, felly mae'n anodd i'w carthu nhw allan oherwydd maen nhw'n ymyrryd i mewn yn ein meddyliau ni fel ysbrydion aflan. Felly, i datrys y sefyllfa fel hon, dwi'n meddwl mae angen i ni rhyw fath o'r gweledoliaddiad sydd gyda fe, rhywbeth sydd yn ymglymu ychydig mwy o'r symudiadau yn ytrach nac i bod yn sefylliedig neu statig. Felly, dyma pam i mewn yn yr gweledoliaddiad newydd, dwi'n eisiau i ymglymu yr dychmygiad o'r buanderfâd neu y speedboat. Felly, beth ydy'r buanderfâd? Felly, mae'r buanderfâd yn cynrychioli y bywiolaeth, y amddiffynfa, y cryfder, yr egni ydyn yn derbyn oddi wrth yr Ysbryd Glân, oddi wrth y geiriau sanctaidd, oddi wrth yr ymaferion pob dydd yn ein crefydd Cristnogol, yn ein gweddiau, yn ein darllen o'r Beibl, yn ein canu o'r emynau. Mae'r holl gwrthodiadau hyn yn gweithio fel bad i ni ar yr gefnfôr gwenwynig uffern, oherwydd mae'r holl crefydd yn ein amddiffynnu oddi wrth yr gwenwynigrwydd o'r gymdeithas lle ydyn yn byw. Ond, os ydyn eisiau i dihangu oddi wrth y pŵer o Satan neu yr gwenwynigrwydd neu salwch oddi wrth yr holl tendra a llygredigaeth satanaidd i mewn yn y byd, mae angen i ni i cynnwys yr elfen o fiander. Oherwydd ydyn i mewn yn y byd ers y dyddiau o adda i weithio gyda'r chwys ar ein talcen. Felly, mae angenrhaid i ni i cwblhau hyn nid i mewn yn yr fodd sydd yn hamddenol, oherwydd os ydyn yn symud yn hamddenol, ydyn yn rhoi y cyfle i'r ysbrydion aflan i oddiweddu arnom ni ac wedi i baratoi y maglau ar ein cyfr ni ac fel enghraifft i paratoi y sefyllfeydd lle ydyn nhw'n yn gallu ein mesbereddio ni neu swino ni un harafau ni yn ein camrau ac wedyn pan ydyn yn colli egni, pan ydyn yn cael ein clwyfo neu niweddio gyda'r gwenwynigrwydd o efallai poenithrydd neu temladau o bleser,
sydd yn halogi ein cerdd. Dyma'r sut ydyn yn sythio i lawr i'w maglen nhw, ond pan ydyn yn cael hunain holl amser frysur gyda'r amcenion i gwblhau erbyn y diwedd o bob dydd, felly rydyn gallu dihangu oddi wrthynt. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir, felly rydyn wedi cyrraedd hyd at yr pwynt neu rhanbarth lle rydyn yn adolygu geiriau y dydd. Yn gyntaf, mae gyda ni yr gair i behave oneself, i arweddu, to behave oneself. Pan ydyn mynd i'r le yna, mae angen rhaid i ni i ymarweddu. Wedyn, y gair nesaf yw i stir neu i gynhyrchu, sef y gair hwn yw cyffroi, i cyffroi y dyfroedd. To stir the waters, i cyffroi y dyfroedd. Wedyn, os ydyn i dweud mae rhywun yn blameless, felly mae'r person yna yn ddi-argyhoedd. Mae'r person yna yn blameless yn ddi-argyhoedd. Felly os ydyn eisiau i wrest rhywbeth out of rhywbeth rach, i wrest rhywbeth allan o rhywbeth arall, felly ydyn yn gwyrdroi rhywbeth allan o rhywbeth, gwyrdroi. Ec wr gyda'r acen crom, D-R-O-I, gwyrdroi rhywbeth allan o rhywbeth. To wrest something out of something. Felly os ydyn eisiau dweud mae rhywbeth yn fickle, neu mae rhywun yn fickle, mae'r rhywun yn gwamal, fickle. Mae'r person yna yn wamal, fickle. Felly os ydyn yn dweud mae rhywun yn long-suffering, mae'r person hynna yn hir ar haws. Y person yna yn hir ar haws. H-E-R-M-R-R-H-O-E-S. Hir ar haws. Felly, os ydyn eisiau i gyfer at gwefusau o rhywun, mae'r gwefusau minion. M-E-N-E-O-N. Minion, y gwefusau. Felly, os ydyn eisiau dweud mae'r rhyw grysydiad yn reprehensible, neu piteous, neu wretched, felly mae'r grysydiad yna yn gresynus, piteous, neu wretched. Felly, os ydyn eisiau dweud mae rhywun yn reluctant, mae'r person yna yn chwirfrydig. Y person yna yn chwirfrydig. Felly, os ydyn eisiau dweud mae'r hynny pity neu misery, felly mae'r gair gresyn, mae'r gresyn hwn, y pity hwn, y gresyn hwn, y misery hwn, y gresyn hwn. Felly dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darlunwad yn ddefnyddiol. Peidiwch ac anghofio i hoffi ac i gyfrannu ac i tanysgrifio. Tan y tro nesaf, cadwch yn saf ac yn iach. A hwyl.